Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A nyun Brasyonkondre ambassador José Rafael López Méndez de Aceredo pristeri presidenti Chandrikapersad Santokhi en stampu papira fu en kondre Brasyon. Sranan nanga Brasyonkondre de sei anga sei na birtikondre di e libi leki tu brada. A no ben kan mankeri taki a fasi o fa Sranan nanga Brasyon e libi ben e kon fu taki. Nanga ala opo-opo mekimeki seremonia sodati prodowaka di fiti sowan istoria momenti, ambassador de Azeredo ben kari kon na ini na presidenti paleis. Brasyon ambassador no lasi ten draidrai, bika a pusu a doro opo bigin taki Ingris tongo sori o fa wi Sranan nanga en Brasyonkondre no e stinga nofo ete. Ete wan tron, no e stinga nofo ete. Brasyon na a bigi brada di kan hari pikin brada Sranan opo go na hei moro ete. A oli di Sranan feni tra dei na wi mofosei kan opo a ekonomia fu Sranan, Brasyon ambassador de Azeredo e ferteri. Te a oli bigin lolo, dati wani taki boto de na se mindri drape e pompu a oli kon. Te a oli bigin lolo, a sa abi fu seni go na abra watra sobun exporteer. O pe a oli e exporteer go? Weno, na Brasyonkondre di de krosbei. A oli sa go na Brasyon, bika a edesei fu Brasyonkondre o pe Sranan didon abi a oli fanowdu. Brasyonkondre abi someni koni, sabi nanga ondrofeni ini someni afersi, kulturu, sport, prangron, fisi nanga kweki, taki a no kan mankeri Sranan mu stinga, span anu nanga Brasyon fu opo a libi fu wi Sranan ini wi eigi kondre. Ministri fu dorosei afersi Albert Ramdin taki wan monti na okasi disi sori o fa a prenspari fu stinga nanga Brasyon ini difrinti bisnis afersi. Brasyon na wan bigi powa kondre ini a Latina Amerika kontren o pe wisrefi leki Sranan don. Someki a fiti fu nyun ambassador de Azeredo kon na ini baka di a psa ambassador fu Brasyon ben gwe nanga bigi grani fu na fasi fa en ben stinga wroko ini Sranan nanga Brasyonkondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.